robot Farid, jadi kita bakal main, iya, permainan terbaru. Kita bakal melarikan diri dari sekolah. Kami telah berada di dalam kelas ini untuk 6 jam. Oh tidak guys, jadi kita perlu keluar. Jadi kita mau misi kita yang pertama adalah menekan perang. Apa yang terjadi? Oke, kita keluar. Di sini ada rintangan guys, kita harus melewati ini dengan aman. Oke, kita lurus saja terus. Alarm tetap ada. Perlu menemukan sesuatu tempat untuk bersembunyi. Cepat lari di ventilasi. Oke, siap teman. Kita bantu gimana guys? Sini. Hah? Wah, ini kemana guys? Ya, kita kembali ke sini lagi. Ada gitu lagi perasaan ini. Oke, kita lurus aja terus ya teman-teman. Kita cek ini, kita belum cek tuh. Udah lihat ya. Wah, kita telah meninggali dalam hati-hati dengan langsung. Siap. Hap. Ini wafa dari mana guys kira-kira? Poin. Kita nggak apa-apa. Sejuang nih. Wafa. Ini kamu wafa dari mana wafa? Terus ke sini. Terus aja guys. Aku baru sadar ventilasinya lebih besar. Di sini ada laser guys. Kita harus berhati-hati agar kabur tidak melihat kita. Padamu Limon Limonnya gede amat. Bukan limon sembarang limon. Gede banget ini. Masuk kita kecil semua. Kalau dibandingkan dengan limon doang. Lihat guys, kita di kelas olahraga. Dia testing. Selamat datang. Oh my god. Gimana nih guys? Oh my god. Bukan ini lagi saya hampir tidak selamat lalu. Bagaimana dia mengharapkan kita selesaikan ini? Negatif. Jatuh. Jadi lantai itu ada waterfall. Lantai itu ada waterfall. Ini terlalu sulit. Saya menyerah. Saya ingin pulang. Oh, kasihan sekali. Bapak guru. Bagaimana nih? Bapak guru nggak bisa. Aduh. Tapi kok saya pakainya ini ya selalu dalam olahraganya kan sih. Aku mati sih. Aneh ya aku mati.
tidak boleh menyentuh warna putih-putih ini. Ya Allah guys, ayo teman-teman, temanku, ayo kita keluar bersama dari sekarang ini. Di luar, mama jemput aku. Kok sekolah punya perintahan guys, kayaknya muridnya jorok ya. Apa kamu? Aduh, badanku terbelah dua. Wajah senyum dan kagum kepada sekolah ini. Udah ya. Ini kita pindah ke mana guys? Kita belum tahu sekolah. Nggak tahu sekolah ya. Kita atau jangan-jangan naik tangga guys. Guys, banyak jebakan yang paling. Kita perlu mau ke kerangka. Yang bingung. Belum kita di atas guys. Ini kita di atas. Tidak, nanti kita disuruh minum. Oke, tangan dari Mbak. Siapa guru? Tanah permen, hah? Maksudnya? Hah? Oh, macam apa ini? Dunia permen guys, dunia makanan. Dia teddy bear. Tapi kok teddy bear kita kerasa sekecil semut deh di balik. Jangan-jangan sekolah semut guys. Dibanding sama makanannya. Makanannya raksasa, kitanya kecil. Kayaknya bisa dimakan nih. Tapi coklatnya enggak, beracun. Oh my god, dia portal lagi. Kita masuk aja.
bapak guru baik tidur lagi dongengnya. Udah bapak guru masa tidur kayak gini. Ngapain aja. Wah, terus kita masa ya sini lagi guys. Udah bapak guru. Ini benar-benar sulit. Wajahku yang smile. Apa guru dan kepala sekolah ini sangat kejam. Masa kita mau dibunuh ya? Ini di mana? Hap. Foto. Buka. Ya apa coba aku kalau di sini sih? Kok aku kayak gitu bukannya? Itu ya. Lama-lama kemana-mana. Apa? Yang aku injek itu apa sih? Speed. Kalau diinjeknya mati gitu. Udah bisa nyerah guys. Keluar. Kamu di mana-mana sih? Terserah gue, kamu parkur deh. Kamu jahat. Keluarkan saya. Saya terjebak di sekolah. Saya ngeburin orang banyak. Siapa coba yang mau? Tidak taruh. Pada kunci. Bener nempel di dinding dong. Oh Neji. Oke. Dua pasku. Mama keluarkan aku dari sekolah hari ini.
Ini tanahnya. Bahwa tanah ini guys kita sebelah tapi takutnya ada jebakan. Ini apa guys? Lihat. Tapi ini bisa beracun ini. Ini gede banget sih. Wah apa gitu? Nah itu inti mapnya. Kemana guys? Kita sana. Iya weh. Kita gak bisa jadi. Maaf boleh tahu. Kita sudah sampai. Wah, jir, perusukan kematian. Apa ini suaranya? Aneh banget, perusukan bisa mendaur. Ini apa guys? Oh, sekarang aku sambil bebas. Oh my god. Tinggal sesuai aku sudah menang. Jadi gue gak tau apa yang sekolah guys. Apanya? Berhasil guys. Berhasil membantu kamu. Kita mau kemana guys? Oke guys, jadi apa sih? Berisik. Jadi sekian terima kasih telah menonton. Karena permainan yang telah selesai. Jadi mohon videonya. Saya lagi bikin maaf ya. Itu ya, tolong diperbaiki lagi maaf ya.